Poème numéro 177. Elle se donne à la mer. Jamais je ne me lasse, vague tempétueuse, de tes déferlements violents, tonitruants fracas, sur les grèves sableuses des îles océanes sous le vent. À chaque écrasement, jaillissement d'écume, sur mon corps svelte et nu, je sens ces gouttes aux légèretés de plumes sur mes seins, bienvenues, pareilles aux caresses d'un homme dans mon lit, m'enlevant à mon sommeil du matin. Ma peau raffole de cet aquatique délit, prémisse de mains éveils. Tes eaux bleues, vivifiantes, dans leur déchaînement, ne trahissent pourtant pas les abysses profonds où s'accouplent honteusement sirènes et marins, jamais là. À t'admirer vibrer, à chaque pulsation du monde, mer lointaine de nos vies, la folle envie me prend de plonger dans tes ondes, fécondes, éperdues et ravies. Poussé par la fougue de ma jeunesse et les élans de mes désirs, mes chairs, pâles, ma tête d'ange, je t'en fais don. À pas lents, te livrant ce qui m'est cher, telle une blanche frégate qui s'élance vers la mer et roule et tangue à sa surface, mon tour est arrivé de me jeter à l'eau, éphémère plaisir de me sentir à ma place. Comme la menthe grisée de se donner à l'amour, par tes rouleaux brutaux et glacés, je me laisse pénétrer, sans nul désir de recours, mes lèvres par eux embrassées. Alors, dans une fulgurance illuminant mon âme, radieuse et conquérante, une vive jouissance, brûlante comme une flamme, m'embrase, frissonnante. Poème écrit par Philippe Parot entre le 27 et le 28 avril 2016.